CRPF Sebuk Yakari Hani bagai Dophani bagai Silai bali NLFT bodoro hapai mani Jonobir Deborma Jonobir Debormani kami Durga Chaudhuri Padawo A Jonobir Deborma tabuk Shakhami angai Yakung Khogwi Thongaro Kalaija Okok Manok Khanawi Haino Hai February Nichiburi Shalmari Krakshal Jonobir Debormano Chubachu Diwika Suran Deborma TUIRP Sini President Motilal Deborma Apabai Baksha Hastri Joto Lukurokno Jonobir Debormano Chubana bagai Koi Khaborok Social media ro angkhani hai sini takuk okara jonobi CRPF ti Dophani samung tangnani dei thangnei sini laimani bisingtei usgang phaikya binaro aporku durbol tongmani tabo khani hai surimani bisingtei lopan bisingtei doctor bithirmani bisingtei taw motamoti bini busak susto ongkha ragi phege taw kisa krak hai aboni bagai Dophani kok sanai ba Dophani samung tangnai rona angopono koinani musungo sing khub kosto dukho tongo sing tabu ojorawo Dophani subasu nango hinke kebone thane lak busainia joto kha tongnai lukuni takhoktai bukhogrokno obono sanani musungo sakebo senior kre sini takhokra jonobirno bo ekjone CRP tongmani Dophani samung tangan thangtani tini kabangmano birman to mankha ase kokto salia tamkha bo tiprahani bororok saimano hinke tabuk boje osusto ba yakung operation khaijagai yasi kongbri tansui mai khibika bini yasi yakung ni ya thekni hinke ta yasima kongsas tongsu hinke tabuk motamoti tesing khainai kisa hamnani potho nongoi dongo hapara rangpuise kisa crisis ni karonei tini rangpuisa tongka sing saya yo khamo rangpuisa kopni karani nong thani ma kojao sing aboni bagino norok joto lukuni takhoktai bukhok songi thani japari sakjora tei sing subaja khangke tini bobotai kisa kahamke bini nok nukhungno naikani khalai thang mana nanai ang bisas te puitu khayo taw bini nukhungo bo bini logi somudongo inke srai ro khorok tam to buri mangne selamasa Njak bini nge aboni bagino ang okokno sanani mosu tiprahani borok Dophani takhoktai bukhorokno kisa pari sakjorotei kisa subanani thu osun hambai শোনো শোনো ভোজন রসিক শোনো মন দিয়া ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও আহা চেটে পুটে খাও আহা চেটে পুটে খাও লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেশ লং তরাই সর্ষের তেল ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই আহা লং তরাই বেশ আহা লং তরাই বেশ